Talandireni pano pa Malawi Wathu. Asanene kuti akukasungu ndi amene ali bwino. Atatero munthu ndiye kuti afuna unena kuti kukasungu akutitukwana. Oh. Ah, utukwana munthu tusi kuti utukwana nkutukwana kokha kuti amati ayi watukwana iwe. Koma umakuchita chipongwe, umakhala ngati uli bwino koma suli bwino. Oh. Ndiye kuti ulakutukwana. Abulani Banda. Bambo wanga. Ningalakwepo bwa. Inu asinkhalitsa manda. Mwatilemekeza kwambiri, mukhale ndi madzulo abwino. Mupereke mtendere ku nyumba. Inunso si amayi alipo nyumbapo? Alipo te pano pa udzizera nawo pa mafala nkhule koma akuti apsa mtima sangalankhule. Koma ine ndithu ndimati koma mwina ndingoyamba soyankhula molakwika, koma ndimati mwina koma kukasungu ndiye zili bwino. Iwe Anthu akuti Banda asinga bwino iweyo uzisiye zimenezi. Ine ndithu ndimati koma kukasungu ndi anzathu ali bwino kwambiri. Mapeto ake ndikwira iweyo. Malo mokwira munthu wina atukwira iwe. Ezona. Ukhala ndikuti ukutukwana. Ezona, ezona. Wa Katolika wati mavuto athu akulu ndi andale amalephera kugwiritsa ntchito mwayi umene timakhala nawo mdziko muno. Amayankhula izi ndi Auxiliary Bishop Yohani Sujo Nyirenda a Mzuzu Diocese pa tsiku limene amalitcha kuti World Day of the Poor, tsiku la amphawi. Kodi mugwirizana nawo bwanji ambuye bishopuwa kapena ayi? Akuti andale ndiye mavuto athu akulu. Ine ndi Yusuf Oriki kuimbira kulunzu kuno. Tiyankhuleni a Yusuf kulunzu. Izozo zimene anena bishop uzo ndizona. Andale ambiri amalowa mndale cholinga choti iwo asayang'ane za dziko iyayi, koma amangoyang'ana miyoyo yawo yokha. Palinso ena amene amalowa mndale cholinga choti atha kusintha dziko, koma chifukwa chakuti pali anthu ena amene akugwira nawo ntchito kuti iwo cholinga chawo ndikuwononga osati kukonza, amakhala against anthu amene aja kuti ayipitse mbiri yawo malo mokonza zinthu zizingopitirira kuwonongeka. Atha kubwera munthu wachilungamo kuti khazitenge chitsanzo nkhani ya ziphuphu. Anthu ambiri tikumadziwa kuti akuti amapanga ziphuphu, akuti nga ziphuphu, koma akamuona munthu wina kuti akubwera pamene paja kuti nguwa masomphenya kapena awaulula pa zimene amachita zija, amabwera ndi kutchinga kuti iye uja zimene amalingalira ntchito malingaliro ake aja asapite patsogolo. Komanso china chimene tinachiona kwambiri ndi dziko lathu lino anthu akatsogoleri amakhala acherasi. Ndi kawirikawiri azitsogoleri amene amabwera kuti mwina mwake apitize ntchito imene anayisiya munthu wina, ine zimaoneka ngati kuti mwina amutchukisa iwowo osati akutukula dziko la Malawi. Kulingalira kwawo kumakhala choncho, ndiye wina aliyense amabwera izi apange zake iyeyo atchuke osati kuti dziko litchuke iyayi. Zimenezi zimene zikubwezeretsa dziko lathu lino kupita patsogolo, chilungamo chikusowa. Komanso chifukwa chapo makamaka akhoti tonse tizika mtima umodzi wa chikondi, zibwezi za chinyengo zikupezeka kapena dziko likulephera kupita mtsogolo. Ndithu bwana, zaka 50 chakuti ndi zambiri kupeza kuti dziko malo mopita patsogolo likubwerera mbuyo chifukwa cha anthu opanda masomphenya. Chinanso nkuti ndikuona ngati azilangiza amene amalangiza azitsogoleri athu alibe chikondi. Tikatenga chitsanzo malemu Bingu wa Mutharika, azungu samamvera zonena zawo, akati agwetse dziko agwetse ndalama ija amapeza kuti Bingu amakata. Ineyo ndimakumbukira nthawi ina Bingu ananenapo kuti ineyo sindigwetsa ndalama imphamvu chifukwa ndikagwetsa inuyo Amalawi ndamene mungavutike mawa pokaoda katundu mukapeza kuti mukabwerera chifukwa ndalama budget imene munakonza yokodera katundu si ndalama yo imeneyo mungakapeze tsiku limenelo. Ndiye chifukwa chikumangomvera china chonse chimene anena azungu. Azungu palibe chimene anabwera aichene IMF palibe chimene anakonzapo pa dziko. Titenge chitsanzonso atabwera malemu, atabwera wa a former president Bakili Muluzi, azungu ananena kuti mugulitse makampani onse, boma siliyenera kuyendetsa makampani. Makampani aja anakhala m'manja mwa amwenye. Pano ife tikulira kuti bwerani makampani ena akadakhala m'manja mwa boma, zimene zikuoneka kuti mzungu kawirikawiri kuti Africa azipita patsogolo, cholinga chake ndikupondereza Africa asapite patsogolo yayi. Ndiye zina azitsogolera ku Africa adakhala ndi zitsanzo za zinthu ngati zimenezi. Ndithudi itu, bwana wanga. Mukuyimvetsa bwino nkhani iyi, ndipo ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata wotiimbira madzulo ano. Zima. Yapatime. Andayipa. Kuchoka ku CZ. Muli bwanji, amfumu? Ito ndi bwino, abrand banda, muli bwanji? Ayi, ine ndili bwino. Ndikakupasa ndimoni yonti anthu amadika nkamwa iyayi, amayimbira namba yawo. Iye asitimbira namba ya Brand Banda, anandionepo sa Brand Banda, sakundiliwanso, ine sindikuwaziwanso a Brand Banda. Kodi kuti nkhaniyo? Kuti umvereza wanthu dziko lino okhala ndi moyo? Sukhala ndi moyo, koma mafuna azindikire kuti mwina mwake ndabwera chisanga kuti aziwe kuti inendo akwati wa time sina samandiziwa, ndipo sinamuonepo, anandione ina sazandionaso. Ndimene mafuna ndongole nkhani ngati imene siku ya ina inatsanga inagula ngatitu malo tigule nkhani yaleyo. Mwangofika ndi mkamwatu, mpabwino koma kumeneko? Kunali mvula, kuli mvula ya pang'ono pang'ono, asati amphamvu, koma kumambako ndiye kulira zoliralira ndithu zimene zikwanisa kuti tikhale chete chonse. Ayi, chabwino, tiyankhule na Andayipa kuchira dzulu. Tinthokoze kwambiri abishopu amene wakuti ine ndi apa pa 100% kuti anena ndizoona. Ndikupira nkhani imenenso ndinayinena pa time pompano chama 2018 ngati 2017, pa 2018 2019, nthawi imene kuti Malawi akulepha kupita kutsogolo, andi wagwera ku clock tower, ali tangoyima pa clock tower chiyambire democracy 1994, yangoyima pa clock tower, sikupita chifukwa cha anthu andale. Ndinafotokoza icho kuti anthu andale ayimisa Malawi kwambiri, amuyimisa Malawi kuti safuna kuti azipita kutsogolo, chifukwa cha aliyense muone amene amachoka amasiya ntchito zabwino zija pakume kundale tu. Abraham bana, ndikutsimikizeni, kundale ndaonapo mgwini anasiya ndale, anasiya ntchito yabwino ndithu, koma pano simungamuyandikire, ali patali kwambiri, wayenda mtunda wautali mwina kuno ndi ku South Africa, 3000 kilometers. So ndi zinthu zoti andalewa, kodi anthu akumadziwabe zoti ndi zinthu zoti akusokoneza ndi omwewo aujeni awa anzathu andalewa, nkona zikosungirira kusokolo. Mumadziwa kuti Malawi akhoza kuyenda bwinobwino, Malawi akhoza kuyenda bwinobwino ngakhale ndalama zakunja zikulibe. Timaona MRA imatolera ndalama zochuluka kwambiri. Mkulu wapita kumene wafotokoza bwinobwino kuti Malawi imatigwetsa kwambiri, amatigwetsa kwambiri ndi azungu. Maiko aku Africa ambiri azungu amatigwetsa, koma sipano Malawi ndi timaonjeza chifukwa tilifuna kuti mwina tikane zinthu zina atuza IMF aja, tindimafuna kuti tikane zimene ziyaye, mapeto ake timanguvumira chicho, tigulisane ichi, tikugulisa pangani chakuti tikupanga ndi zimene ziyasatika kuti Malawi tingoima pakokuta kulanda. So mayimidwe amenewa sitizanyamuka ngati andalewa apitizabe kupanga zimene. Mukaonesa andalewa kwambiri, mukayang'anisisa kwambiri, mukalowa kwambiri, mwapeza kuti anthu amene wawa ndikuti ndi olemera kwambiri, amalemera within 3 months. 3 months akangola mboma kuja amakhala iso walemera kuti timungamuyang'aneso kuti mwina sangayimeso kuti tiaone atiyo ione sijapatime palibe zimene sizimachitika. So ti alemera kwambiri amangokuso ngati Malawi tifuna kuti apite pasogolo, yapempha andale siyani kupangira na sanje pani sanje imachitika. Mukaona tinanyamuka, tinanyamukapo chama 2014, chamabwera chama 2019, tinanyamukapo imene chilungamo akawina azimuwa, koma tinanyamuka ndithu, zinthu zimayenda bwinobwino, chilichonse chimayenda bwinobwino. Koma mukaona panabwera ena ake mkusokoza kuti iya, ife tizipanga izi, tizipanga izi, zosangana zake mazo tizipanga izi, mavuto ndi chambiri. Malawi democracy sanaonekepo chifukwa choti anthu aja anabwera ndizo tizipanga izi, tizipanga izi, kuboza boza alijala pakusa kuti mavuto yaonelera now tikana ngongozo tsopano ena tikumanena kuti iyayi, koma ana akulamula bwino ndi amene ati, ah, inu alamula bwino bwanji azathu amene alilowa tilimoza branda? Ndikukumvanitu kwambiri, ndikukumvani. Ya, nkhani ya malemu Meriso kuti bisi ndikula Bingu wa Mutharika anachita bwino kwambiri. Kunabwera chabwino zachitika zija, kunabwera Joyce Banda, a former president amene tinawo lero, amene so ali mgwirizano umene. Mukaona iwo aja anangokwa ndalama zingati Anali 2.6 billion, trillion, I mean 2.6 trillion imene anangongola within 2 years. Ndiye kunabwera our 6 years, anangongola 1.5 trillion. Ndiye lero our 3 years yokha, miyezi 36, angongola ndalama 5 trillion. Nditi kunena kuti iye amene samayendesa bwino ndi ajawo amene anachoka 6 years aja, 1.5 trillion. Amene asamayendesa bwino iye, koma ife ndiye tikuyendesa bwino. Anayamba mavuto ndi amene ajawo. Ndikunena kuti anayamba mavuto ndi amene achoka aja. 6 years 1.5 trillion, 3 years 5 trillion. Timanamizana kuti iya, kumananena ndi anayambisa mavuto. Ah, mara timaona bwanji nkhani? Tiye tizoona ni nkhani chilungamo. Tikakamba chilungamo, tizapangisana. Mabishopu aziyamikira boma limene lipo. Mabishopu otusayankhula zizonama izi. Komanso lero ndiyapezerapo mwayi. Apati muli kuti apati mumayankhula mochedwa kwambiri, zinthu zaonongeka. Apati timakudalira tukalikale, tikati PAC ikayankhula timaziwa ti boma ligwedera, koma pano PAC ikayankhula palibe, boma sigwedera. Chifukwa mukumakhazikika pa zinthu zoti sizikuchitika kupala, kukhazikika kwambiri ngati kuti nanunso kumpingo kumachokako mamba kulandira zolandira mapetako mukhala paseji ya boma limankusayilira. Taona lero 44% yachita chilichonse, mavuto ukhawa. Ngakhale boma so likuvutika ndi ngongole, ngongole zakwera kwambiri, zafika pa 12.62 trillion, chifukwa kuti chongopanga tivaliko zavuta zonse, chilichonse chavuta. Lero taonanso posachedwapa, taona zinthu zina, kampani ina yanena kuti ife basi talephera Malawi, Malawi palibe chimene mupanga, ife tikupita, tasiya kupanga run kampani zathu kumalawi. Munena a South African Airways? Eh. Wana kuchita kuti kampani ina ngati nzabodza ngati. Iya, nanga si ena tikanena jamanena kuti, oh, koma akutumani akuti akuti pamene tisinatumire, tikunena kuti Kodi African Airways yaona, yadabaona apato business palibe, tikatenge ndalama zathu kubanga akuti tisamatengereza kuja tona ngatingoseka tizipita. Tikunena zoti iyayi, zimene ziyasizikhuza mali. Hayi, samatinamire president pama akuluakulu sipana. Iyayi, ife ndi akuluakulu, tikudziwa kuti South Africa Airways ngati yapanga drop, yapanga withdraw kuti ndege zathu sizitenga sa Malawi kupapita nayo South Africa, nditikani kuti sizikhuza Malawi, tikunamizana kati. So ndizoti chuma chasokonekera kumalawi kuno, koma wina kumayima pamtunda aazi kuyenda zinthu bwino, palibe chikuvuta, zizakhala bwino kusokolo liti? Ili munthu alephera kwanza 3 years, akakonza ili 2 years 24 months, pangosama maziko mezi 16 kusokolo kuti tipite lili mukazi adagwiritsa ntchito ina yokonza Malawi palibe. Abishopo, ngati mukumvera kumeneko, ndakupasa 100%. Ndikuthokozeni. Aliyeza. Ndikuthokozeni, ndikuthokozeni kwambiri Zikomo kwambiri. Kunjira dzulo kuti mudatiimbira madzulo ano. Kulibe mawa, kulibe mazuka banja banda, mazuka banja bwezi. Kuli zoona kumeneko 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 pano kwakwinako kulibe zosaukana ya aliyense, tikakhala chimodzimodzi. Level imodzi. Kumeneko tikalowe chonde, inunso musadzatsale kumeneko. Iya, ine sindingasale mapanga zomwezo, isindisadzira nazo iziya. Timangoina pachilungamo, pachilungamo chichaina manena kuti ndifa mbali ina, koma ine sitilibe mbali. Natiziwa tolankhani, musamfuze tolankhani ili alisi amene macheza naye kana ndione saka ndiona mwina pa Facebook. Ndiyimire pamene. Ndathokoza kwambiri. Bangi. Ndaswera kaino amayi? Ndaswera bwino. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ine ndine Naphiri kuChilomoni. Tiyankhuleni Phiri kuChilomoni. Ayi, ndikungodandaula mmene alankhulira adi abishopu kumpotoko kuti dzikoli andale akuliwononga. Koma mwina chifukwa chokuti ifeyo anthu, we are not empowered, chifukwa tikuona ife tikhale empowered kunena kuti tizitha kuwadzudzula mwamphamvu anzathu andalewa, makamaka titakhale tili ndi policy yonena kuti takulembani ntchito and this is what we expect you to do within this period of time. Ngati simukwanitsa, amene abwerewo apange carry over. Tikhale ndi ma short term, ma long term plans ngati a dziko, osati wina wayambitsa msewu, term yake ikatha kapena mwina akaluza, zonse zichazasiyika. Ndeti kungaenda back and forth, back and forth, ndipo back and forth yake yodandaulitsa pati kumayenda one step forward, 10 steps backward, mpake tilosauka. Ndiye muone akampani ndawo akutsekedwa, magraduates ambiri angokhala pakhomo, ndeti tikungonjezera chiwerengero cha malova. Mapeto ake ndeti zija zachitika kulimbirero, mangothamangitsana aside ndi apolisi. Mapeto ake anthu tikhala anulule chifukwa chona kuti tili ndi njala, takwiya, tingadzudzulidwe. Ndi mapeto ake no crime rate ikwera. Nde dzikoli likusoweka God's intervention pamene yafika apa. Munthu sangalithe. Ndiye tipemphe mabishopu omene azionera zinthumo atithandizenso mumapemphero. Zikomo kwambiri. Kulimbi kunachitika chani kulimbi? Kulimbitu pachalero amathamangitsana apolisi, kaya apolisi kaya a city, amathamangitsa mavenda kuti ayi, mugulitsa pamalo osayenerera. Komano venda uja kugulitsa pamalo osayenerera kumakhala kuti mwina ndime apa ndipezeko kuti ndikwanitse ndikaguleka okumani, chifukwa ndikapita mumsika mulibe malo, ndikasuwa poyala. Pena pake venda uja ine ndimatha kumvetsa, inde pena adamalakwitsa, komano mmene zinthu zilili tikukhala moja wa hand to mouth. Ndiye kumakhala kuna kuti like it's just survival of the fittest. Ndiye kumakhala kuna kuti ndime mwina apapa ndipange position apo ndipezeko ya bonya. Ndithu ndezine kulimbi ndiye kunayo kuthamangitsana lerolo. Munanenanso amayi za kuti anthu they are not empowered. Mukuganiza kuti empowerment yake ingakhale yotani imene ingapangitse atsogoleriwa to be accountable? Apo pati pafunika kuti zikhale zoti ikhale policy yona kuti yachita kulembedwa. Mademo aja akuoneka kuti sakuthandiza kuti kuti they are not backed by the law. Ndiye dziko la Malawi zachita kuita ndithu malamulo okhazikika kunena kuti a president amene akulamula nthawi imene akalephera pa zimene feta apatse kuti apange achieve, azichotsedwa pa mpando. Likhala ngati lamulo lopweteka, koma litithandiza in the end. Komano kuti tingopanga ngati timachitira mademo muja, muonenso pano pa mademo ono aluza value, anthuso sakhalanso ndi mantha asoyi. Ndiye mpaka kuti pali deliberate law, ndiye limeneyo ndimene lingathe kutimangirira. Anthu sakupanga mademo chifukwa cha Takhala timapanga mademo pakatipa tikakhala kuti takhumudwa ndi zina zake, komano masiku ano mukuona mademo aja aluzatu value, sakukhalanso ndi impact chifukwa anthube zinthu zomwe nkhati chimodzimodzi. Ulo tipange mademo sakuchitanso mantha, sipakumakhalanso kusintha kuliponse. Ndithu pokhapokha lamulo ndimene mwina anthu angamalope. Ndithu. Ndikuyamikeni kwambiri anaphiri kuchokera ku Chilomoni. Mwayitambasulanso bwino nkhaniyi, mwatilemekeza potiimbira. Mutipekera mtendere ku nyumbako. Zikomo kwambiri, wafika mtendere. Zimati Inetu Madalitso Ndawu Kulilangwe. Andawu, takulandirani Kulilangwi. Zikomo kwambiri abanda. Tiyankhuleni andawu. Anyimwene, mavuto wa ndi awo machita ngandaliwa zambiri zimene tikuona pano, mavuto akuchitika akuchita ngandaliwa munjira yokuti andalewa akamapanga zambiri ngati kuzikwezera malipiro awo, kaya kuti malawa akuyenda bwanji, amamvana awiri kuti kumene amakhalira kanku parliament, kaya nkuti, chifukwa amazoti zinthu zathu. Pamene kuti zizichitikira kwa anthu ena ogwira ntchito, zimakhala kuti pakhale kafukufuku wamkulu kuti apasa ofunika ziyende chonchi, ziyende chonchi, kukokana kwambiri ntchito. Ndiye ndikugwirizana kwambiri ndi zimene anena bishopuwo, komanso zimene anena manager kuchikuti kuti mwina malamulo amene tikugwiritsa ntchito ifewa sakutithandiza, chifukwa tikamasankha president, timasankha president uja mwina pansi pachipani. Choncho timakhala kuti tadalira chipani chija kuyambirira, chipani chadalira munthu kuti akatsogolere. Ndiye mwina akatakhala malamulo kuti zinthu sizikuyenda bwino kuchipani konko, kudzitha kusankhidwanso munthu wina amene akumuona monga achipani, chifukwa mavuto tikunenawa sikuti akukhudza ngati azipani zimene zisali mboma zokha. Amalawi ambiri zili pa mavuto, tikufinyika pano ndipo aliyense akudziwa. Ena akumasekerera, misozi ikutsenga mumtima, tikuziona. Choncho tikuvutika ndi ambiri. Ndiye pabwino kuti mwina malamulo amene tikumagwiritsa ntchito atasinthako, chifukwa tikuoneka kuti kugwiritsa ntchito malamulo akalekale okuti mwina amene ankapangidwa ena sikulibe, enanso amene ali adindowo kulibeko. Ndiri kufinyika ndi zinthu zokuti zikonza zophweka. Akukamba zakulimbi kuthamangitsa anthu, zinthu zokuti zosapindula, chifukwa amene afotokozera kuti vendayo akusakasaka naye mtendere wake, monga amene nawonso andale amasakira mtendere wawo. Ndakupita kukanthira utsi okhetsa misozi kumene kuti utsi uja sikuti wankhudza venda yekha, wakukhudzaso anthu ena amene ali osalakwa. Choncho zina zikamachitika zizikhala mwina ndi maprotocol akugwira ntchito, kuti sinaka kumaofesi kwawo akamati kuti ziyasiye utsi okhetsa misozi, kulibe njira zoyenera zowapangira anthu ngati amenewo. Chimene amachiona cha nzeru basi nchokuti basi tiphulitse. Zinazo akadati aziliganizira Malawife, kupatula kuvutika kumene tikumvako, mwinaso padzikhalanso kati lifikira kake pang'ono kati dziko tidzikaona. Ndikuyamikeni. Motero apana. Ayi, ndakumvani. Mwatilemekezanso kwambiri kuti mudapeza mpata otimbira kuchokera kuti wangwe. Zikomo. Kunoku ni kwawimbe kukasungu. Kuli bwanji kwawimbe kukasungu? Ah, kwabwino, mitambo pang'ono pang'ono. Kumene kuli kwa? Sidagwe kodi? Mitambo, tofuna vula. Omoti sidagwe mvula kumeneko? Sina. Ah, chabu dzina lanu amfumu kwawimbeko? Dzina amati Sinkhalitsa Manda. Asinkhalitsa mawa? Sinkhalitsa Manda. Osinkhalitsa Manda. Very good. Ayi, tiyankhuleni Manda. Apo potu walasa. Alasa iti? Walasa. Nkhani imene imavuta yonena kuti mabodza kwambiri. Akamabwera, ndzapanga zakuti, ndzapanga zakuti, pamapeto pake ngati zatheka ngati kulibe, ngati kuti wamwalira. Mapeto ake vanthu kumangovutika kumudziko. Chifukwa chake mtaonetsetsa pakali pano vanthuso ndiye wagwaule tinkomwe sinodziwa ngati uvota udzavotedwa 2025, chifukwa chonena kuti anthuwa amachulutsa mabodza. Mabodza amene amachititsawo na amene amachititsa kuti dziko lizipeza mavuto osiyanasiyana. Natero ineyo. And inu bambo Manda, komatu mwayankhula mwamphamvu kwambiri. Nkhani yake ni pakali pano munthu aliyense akhoza mwamphamvu, chifukwa ni mmene zinthu zikuyendera. Koma kumeneko kukasunguko sindiye kuchimake kwa amene ali m'bwalomo? Amwene, koma kwambiri kuti mwina anthu akhoza kumaganiza choncho, koma kunoko ndiye kuli mavuto weniveni ngati kuti timadalira kuti tikapeza tusoya nokulipha. Ndiye zinthuzo zoti zikungokwera, soya adagulitsidwa kalekale chimtengo tozizira. Soli adagulitsidwa kalekale, ndalama zidatha. Pakali pano anthu akuyenda chibiya chibiya mwene, zinthu zosayenda, umagula 1 kg kumagayitsa kukasungu. Ndiye pakuti Mulungu amakoza njira popanda njira, atikozera. Moti anthu asanene kuti akukasungu ndi amene ali bwino? Atatero munthu ndiye kuti afuna unena kuti kukasungu akuti tukwana. Oh. Ah, utukwana munthu tusi kuti utukwana nkutukwana kokha kuti amati ayi watukwana ine. Koma umakuchita chipongwe, umakhala ngati uli bwino koma suli bwino. Oh. Ndiye kuti ulakutukwana. Abulani Banda. Bambo wanga. Ningalakwepo bwa? Inu asinkhalitsa Manda, mwatilemekeza kwambiri, mukhale ndi madzulo abwino. Mupereke mtendere ku nyumba. Inunso si amayi alipo nyumbapo? Alipo te pano pa udzizera nawo samafala nkhulule, koma akuti apya mtima sangalankhuleke. Koma ine ndithu ndimati koma mwina ndingoyamba soyankhula molakwika, koma ndimati mwina koma kukasungu ndiye zili bwino. Iwe Anthu akuti Banda, asinga bwino, iweyo uzisiye zimenezi. Ine ndithu ndimati koma kukasungu ndi anzathu ali bwino kwambiri. Mapeto ake ndikwira iweyo, malo mokwira munthu wina atukakwira iwe. Ezona. Ukhangati kuti utitukwana. Ezona, ezona. Lero ni mango mazuzika pano akuti mefeteleza, ah, basi chabwino, nikatu ningalakwe. Ayi, koma asinkhalitsa Manda, nkhawa zanu zamveka, mwatilemekeza kwambiri, mutiperekera mtendere ku nyumbako. Zikomo kwambiri. Zimatha, zimatha. Iniyo mkulankhula ndakhoza kuno kukalonga. Kuli bwanji kukalonga, Khoza? Ah, kuna chimwene kwabwino. Komano ifeyo basi kulira ndi kudandaula ndi zomwezo mmene nkhani za daily. zambiri zimene tikungokhala umangodadwa pa wailesi yathu, komabe basi kulira ndi kwa Malawi imene mukupera ni momwemo basi, itere tipanga basi. Nkukalonga komwe? Omwe ukalonga paboma penipeni. Nkukalonga komwe kulira? Kulira tukoti kukhala ngati tasala pang'ono kupsya ngati nyemba. Zinthu sizili bwinayi. Ineyo ndimafuna ndinenepo onena kuti choyamba kwambiri, dziko lathu la Malawi ili tikuona ngati kuti ifeyo makamaka anthu a mdziko la Malawi awandale atitola kukhala ngati zitsiru zoseweretsa mipira, ngati mmene ngati mpira. Chifukwa ndikukumbuka bwino kwambiri dziko la Malawi litatengedwa m'manja mwa Bakili Muluzi, kunachitikanso zinthu zoti zimaonesa ngati kuti ife tifuna tithandizidwe, koma pamapeto pa zinthu zonse tinazaoneka kuti mamo titasankha munthu woti atithandize tilere ufulu chamati ayi panopo ni matipate, koma zinapezeka ona kuti tinalembapo anthu ongodziwa kungokolola ndalama kusiya m'manja mwawo. Ndipo panopo wandale wina aliyense amene amati mundivotere ine, panopo tera anthu awanda abwino kwambiri okhulupirika, chifukwa ti kampeni kulibe. Ikazayamba panopo taona ni olo mamizi kuti mupite pena paliponse boma lina lililonse panopo iya yolo kumaliro komwe ma MP chani akutifikira kupanga izi ndi izi, kaya mavuto amene akufunika kalikonse kakang'ono kapano panopo ma MP akutifikira, chifukwa akuchita kuona kuti masiku asala pang'ono tiasangalatsa anthu mwa tsiku lomweli. Koma tikangovota kuyambira galimoto zawo anthu awo kalikonse kamene amatipangira kalikonse kamasowa. Tsono changokhala ngati chizolowezi kumalawi kuno kunena kuti basi kuti basi nthawi ya kampeni tikhale abale awo, koma nthawi tikangoti tavota chilichonse amasiya olo kutiyendera olo kuti mwina aganize kuti kodi nthawi imene timayenda m'mamizi kuti anthu atingalonjeza kuti fetereza tilapanga chani, kuti anthu tinalonjeza kuti dziko la Malawi pamene lasikali tipange nalo chiyani. Hello, Brian Banda. Ndikukumvani. Ngati mungakumbukire kwambiri, Dr. Bingu Mutharika amene anenera azanga nthawi nake anenaponso zonena kuti Bingu Mutharika ataona hello. Ndikukumvani afumu. Anaona kuti azungu ndi chida chimodzi chimene amatifokesera ife anthu akuno ku Africa, kumafuna kutigwetsa mphamvu za dziko lathu. Ndipo Bingu Mutharika anena kuti ine ndiyesera kuyendetsa dziko ili popanda kudalira thandizo lina lililonse. Amala tinadandaulapo dati kuvutika tikuvutika, koma by and by tinazaona ubwino wodzidalira. Tinaona tife dziko la ndi materials tili nazo ndalama tokha ife Malawi tikoza kuzipangira kuzithandizira tokha, komano kusaziwa kuti lero mapresident amatenga ndalama zakunjawa, mangongole zimene akunena zimene anena zizanga amatenga ngongole zija kumangozichikira mazimba mwawo. Akamachoka pampando uja amazisiya ngongole zija kumabweresa kwa anzawo zawo sinazatenga zake chocho kumangolemeresa anthu amene analowa pa maudindo awo ali amphawi. Ife anthu amizi kumavutika panopo lero kuti ukaone munthu akumuzi akuchita kumvetsa chisoni ngati tikulira ife mtawuni munomo, kuti nanga kuti munthu akumudzi pamene zinthu zafika. Abrian Banda, mugaza kuti munthu akumudzi akukhala moyo wathu wanji? Tiyimire pamenepa ndino afumu. Mwatilemekeza kwambiri, mukhale ndi madzulo abwino. Zoona. Thank you very much, thank you very